Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi, zibá niki añárar murubbi Abu Majed sáb asé, íbaye kissú hotá translate goijjé. Tóile éçe tinnán voice clip óibo. Íin lage de hotá de tolla añáttun ana foijjé de eriya. Te añára fottí ekzone video ekká lamba óileyo meherbani gorí fúnibolla kucíc goijjó. Tóile añára honnán lagibó de no lagibó de añára onora nizore nize loi faribó. Te yíanolla buli añí deri no goríyore agottú ekkán ekkán sai, fúni sai. Meyo Media Group or member, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí mor muhtaram báiyain, añára onora ze zennán maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot aza rakí buli ore. Halotor uore fura Rohingya koumore ekkán message ditam mone hoó de mor báiyain. Hás gorí goronor bútore halot onora dekór. Rohingya koum ziín goronor bútore táiye goi, iínor endilla bura halot solodde bazi ókkol, ere hoibar moto nai. Honódin demakot sóic maze no aiyé, insane insane keéngorí zulum gorí fare de. Yíattún aró beci zulum. Añárar bafat sinta maze no aiyé de, yíattún aró endilla zulum. Arkanor zominor maze Rohingyar uore solodde bazi ókkol. Añí uikká uikká lamba no hoiyum, ekkán hotá fura Rohingya koumore hoiyum de báiyain. Ehón goronor bútore halot becók añára beci zano. Foila cúrur maze borsátor mousum. Dusra nombor maze dahait ókkole, zalem ókkole, ítarare farattún elai diye, kissúre mari félaiye, kissúre de asé bon gorí, army ke niyói, ma hoçé, fua hoçé, baf hoçé, bái hoçé, udu furi zone ehón. Honókkan atta fatta nai. Héndilla halot gorí félaiye. Ar ítarar hánar mutallek, sehétor mutallek, dabair mutallek, táibar honókkan mani intezam kiccú ekkán sóiyi nai. Aró ére borsátor mousum bazi ókkol. Ehón Jun Julai. Buijjó né? Iín sóp fai no fara man zor. Tóile endilla mousumor maze ítarar uore ek dhahottú zalem ókkole zulum gorer, ar dhahottú mousum abuhawa, zoror mousum. Iín hondilla dukkór halot hoile ére hoibar kiccú nai. Añí beci lamba no hoiyum báiyain, fura koumore ekkán hotá hoitam mone hoó de ki zano ni? Wokto ibár maze añárattú fitna te fasad goríbar wokto no. Añára ze zeddúr fari Allaye zare zeddúr toufik diye, añára goronor bútoror ma boináin baf báiyain ókkolore modot gorí. Ítarare háibar mutallek, hánar mutallek, sehétor mutallek, táibar mutallek, ítarar dabai wagaira, ze zendilla torika loi añára ítarare foóñsai fari, añára foóñsai bazi ókkol. Yián beci zoruri de dekí añí. Egana ówa no fore. Ibá añáre egana diye tola diye, ubar egana no de, en no. Añí one Rohingya koum ne. Añára bekkún egana. Añára bekkún ekkán cíñorottú gas furi théila bettí de. Uggwá danattú gas furi ore théila bettí de añára Rohingya koum. Egana ówa no fore, añára bekkún Rohingya bekkún egana. Ibá añáre egana, ibáre modot goijjum, egana no de, ibáre modot no goijjum, en no, modot mor báiyain. Ze zenti faro, Rohingya koum ne modot goró. Zendilla torika loi faro. Ibá wokto ibá bazi ókkol fitna goríbar wokto no. Fitna fasad emika félai rakí, dahait ókkol, zalem ókkol, munafek ókkolore bout buzai de, ítara no buzibó. Zeto hoiba hoó tuñí, ítara honódin no buzibó. Kiyólla Allaye Kuran Córif maze hoiyé, zalem ókkolore, munafek ókkolore Allaye hedayet no gore. Íte zettún fan, nizore nize buzi no faiya, tottún fan Allaye ítara hedayet no gore. Iín ayat de one hoiyé de no. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif maze Allaye hoiyé de hotá iín. Zalemore Allaye hedayet no gore. Zettún mani nize ulda buziyóre, ruju no óiyo Allar hañsé, ítara honódin fan Allaye hedayet no gore. Te zalemore ar no hoiyum né. Tarare Allaye hedayet gorouk. Lekin wokto ibá maze bazi ókkol fitna de fasadore emika rakí, añára zendilla torika loi fari modot sodot gorí bazi ókkol. Beci hoile beci bura halot sole de koum. Goronor bútore bazi ókkol, buijjó né? Te iín añárar murubbi ókkole kissú zane, zani ore no hoór. Ibár nizor de asé, ekkán ziyán giya asé, yían homi zaibo buli, íba de asé zubanot yían no nelar. Te ítara nizor nizor faida tuwatte. Yían añí no, fura koume zane. Ze hók gor sáñte sáñt der, íine bekkúne ekka gorí zane. Hók hotá ar ítara zani ar de fúni baade yó, Ítarattú hók mari de fura koumoré zanai do. Honikke no hoór. Bar kún ítarar faida to asé. Bekkún mofad, mofad. Toi ókkol. Ítara no hoiyé no bazi ókkol. Fura koumoré hoidde. Ó Rohingya maa boin baf báin ókkol. Añára zara baáre así, añárar uore wajib, añárar uore foroz, ítarar modot goron. Ze zenti fari enti, zendilla dóri fari, ítarar modot goríbolla kucíc goríba así. Allah subhanahu wa taala bekkúnor modot sót hoiba. Manúic inore, uggwá manúic Bangladecót buli farai no de, mani, Fosímor fari ba farai no de. Manúic inore, Mog bazi ókkole kedai loi zaiyóre, bekkúnore Sinagor baáror bútore 4000 hoto, er bútore manúic ine, ino asé. Zane? Toi inore ar hono mikká no niza, bekkúnore Sinagor baáror bútore niye óiye. Ere hái no fari, loi no fari, Mog bazi ókkole bon gorí rakíyore manúic in ere mori giyói, óito fare kissú kissú aijjó foijjonto táit fare. Toi in manúic in, no hoó diya, ere hodún uriyar fuain asé diya. Ere WhatsApp ot, social media maze hodún mate de hodún uriyar fuain. Tar baf dadar uore Allah lanot. Hé? Ei uriyar fuain hodún no, yián mica hotá, añí zai gorí saiyum hoó de. Tare de no sine, tar baf fonzá hoó de, in tattú niyat yad nai. Ei uriyar fuain ine. Buijjó né? In ó zara special Rohingya asó, mor maa boin baf báin ókkol, onora nizor sóge só. In Bútira ottú, town ottú kedai nele félai de Mog ókkole gór fura di, giya fura di, ore fara fura di, town fura di, buijjó? Inore kedai, inor foti aró atrafor farar manúic loiye, Mog bazi ókkole, buijjó né? Ítara Bangladecor ókkol aibó buli ore, Bangladecor ókkol aile, farai faille Mog bazi ókkole zulum gorí de yián duniyaiye zani faribó buli, ítarare fara no diyóre, ítarare óri loi zai bekkún Sinagor bútore manúic inore, ziyata mari félai de manúic inore ya. Buijjó né? Hána faní foóñsai de no di, ende durot mari félai de, ende cúndor cúndor maiyafuain ókkol Moge loi zaiyóre, zulum zana goródde aijjó uddúa, aijjó uddúa goródde hoidde. Buijjó né? In manúic in biccác no goille onora hóbor dóri sai, hóbor dóri sai hoidde. In ere hodún háin ókkole uriyar fuainde hoódde hoódde, añí zazai gorí saiyí, ere bac kaitté zade, gas kaitté zade, folana zade. Bac kaitté zade manúic inore ere fóñsi bóle ítara ejazot no dibo. Ítara bac kaitté zade in Mogor, Mog bazi ókkol to ejazot loire, ammi loire zade. Ammi dede hoçé hoibar né, zere ítara Rohingya mari félai ere zaito no dibo ítara. In bekkúnor hotá. In zaito óile in dekíbo buli, duniyare zanaibo buli, ítara ere zaito no de. Ar in ke zaito de. Buijjó né? In zarar muúntu buijjé, ítara dekké de. In hár ek Rohingya no deké. Buijjó né? Zarar muúntu buijjé, foila cúru cúru loi zadde, ítarar muúntu buijjé de, ítara dekké de. Ar Murunge hás gorí Rohingya ókkolore hoiyé de. Buijjó? In honikiyar internet ot hoiyé de hotá no, honikiyar telifon gorí hoiyé de hotá no. In Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore loi zaiyóre Sinagor bútore mari félai de manúic in, Murunge hoiyé de hóbor, Rohingyare lofai de, zare lofai de, tare hoiyé de. Tuáñra Rohingya aile basai fariba hoiyé de manúic in. No hoiyóre Mog bagir dase duwai tulodde, Mog bagir aibore cubadde, Mog bagi zulum goredde, inore cubadde. Ei uriyar fuain inore ekkena muk sói maro ya. Muk sói ende no maijjo. Tengor zuta maijje, gubra di bade maijjo inore. Haiwanor fuain inore. Soku saito hoi inore. Buijjó né? E Moge zin modot gorer hor, in hoto Rohingya sade mane Rohingyar modot gorer de. Hotá buijjó né? Gorer na no gorer hono hobo, lekin ere hobo guri niyan hoito. To military zin hora soli bosta gora de hora. Hoto házar ton ere soli di fare, Arkanor maze, Mog bagi ókkole, Mog terrorist ókkole de asé, zulum gorer de, ere de asé, maze háile no fare, din Allah buli ere, dawot to de, Mog bagi ókkole zulum gorer, ar dawot to de, military hukumote, zin háile hoito duk far manúic, public ókkole din Allah buli, modot gorer, hoiyóre hoiye. 1000 bosta soil hoiye, bade tel hoiye, tel, petrol, yar bade háibar tel, hoto házar ton hoiye. Bade giya, endilla endilla, sáda mane ókkol bikkúne diye. In data er bade ma guri no di kalla hoibar ne. In hukumote modot gorer hor, hín hoto Rohingya samna. Hín hoto Rohingya. Hotá buijjó né? Hukumote special din dibar military la, in military la de de. Public la buli hoi, zudun de Rohingya la buli hás gori, hín hoto Rohingya ki Rohingya la de de. Hotá buijjó né? Ar da to Mog bagi hoto zinda de Rohingya re goru mutor wani didar, bekkún Rohingya to. Enti, masalan, kiyal goro, military 1000 bosta dite ne, 10,000 bosta soil dite, házar Rohingya re, ar da to 5000 bosta Rohingya to hábele. Kella hoite mousum iba hunna hunna hoi paro. Bosór tiya aldol goriyóre, dán kurai, mani bekkún sáda mane ókkol borsát olla buli zoma gori kañcca mari raké de ar Arkanor zominor maze hár zone. Bát nai de, na, pere hottor moutar iti uddúa. Borsát olla buli ere, hé, bosór thiañ zoma gorí raké de, raikké de, endilla wokto ibár maze. Ei Mog dhahait, Mog dhahait, endilla de military lorai gorá maze. Hé, tará ita gorí ar asé, Rohingyar zin zomaiya sompotti, inore saf gorí tobah borbad gorí dilo. Haijja maijja dán, haijja maijja soil, haijja maijja sara mara bekkún. Buijjó né? Bekkúnore tobah de borbad gorí dilo, Mog dhahait de military zalimi. Hotá buijjó né? Te in ar ekka modot gorí de, in modot bekkún Rohingya sara mara, buijjó né? Te inore amottu duniyare zana din, Rohingya muntu aniyore torjuma gorí don, Rohingya kuci golla, iyan maze añí nize kuci nai hísabe, añí torjuma gorí no di, buijjó né bái? In bekkún deka, in bekkún banaboti. In bekkún Rohingya sara mara, Rohingya de, hotá buijjó né? Ekka to dero, ekka to tani loi zar goi. Tui no dekí de, añí no dekí de. Kintu di de ne, duniyare ar ekka tule zar, zar, iyan, iyan no hotá. Tóile mor bái en, ó mor Rohingya maa boin ókkol. Ere ducmon, ducmon to ducmon in. Buijjó né? Mog bagi de, military modot de, Rohingyare zulum gorí, gorí, gorí. Gorí aiccí, ói tará adot Rohingyare zulum goró. Lekin inor maze hodún Rohingya dhahait ókkol miliyore, tarare rasta ókkol dahái diyé Rohingyare zulum gorá bade, iyan dile bordac no enne. Ar manúic in musolman hísabe inore ki hoitam? Inottu na Allar dor asé, na duniyar maincór muntú na insaniyot asé, na inottu asé, mori bade Allah de, muntú asé abbar házir gorí Allah hisab kitab iyan or iman asé. Buijjó né? Inore añí musolman dor hoiyum kiyólla, musolman óiye buli ere ham to ham, hé? Kolma ki hoiye, Allah ki hoiye, Allah nobi ki hoiye, nobi ki hoiye, yomul kiyama Allah hisab kitab gorí mole mori bade zinda óibo de, iyan imanor háttan sizor bútore. Iyanor uore iman táke, táke, táito. Táke dekí de na, iyanor uore iman nai. Tóile in iman nai, ó manúic. Kiyólla ine zani fúniyore. Mog terrorist ore de military hukumot ore de asé, tará rasta dehái dite Rohingyare zulum gorá bade in. Itarar uore ki halot óibo, ki guzoribo, kiyamotor din itara zodi musolman óito, zodi hás sizor uore tarattu iman táito, hotá iyan bábi zaito itara. Etolla hoódde itarattu iman nai, iyan hoódde. Manúic in musolman no. Itarattu hono din dormo nai, iyan hoódde. Mog óile tar fattór fuza gore, gas fuza gore, Buddhist ókkol. Lekin inottu hono dormo nai. Manúic inottu buijjó né, din zalem ókkol Rohingyare zulum gorá. Buddhist ókkol rahat loi, zalem ókkol rahat loi, buijjó né? Tóile mog bagi ókkol, military Rohingyare modot gore, Mog bagi ókkol Rohingyare modot gore, in loi ar to kuci óibar nai. In loi kuci óibar nai. Rohingyare sóiyi rastattu Rohingya ita asé, Rohingyar hókolla buli kessú goribo buli, héttu zate nozoriyare hotáiyore, oinno mikká tarár uzu nozoriyare bodoli félai félai héndilla ekkán erada loiyore ham in military gorer, Moge gorer, hotá buijjó né? Añí hotá iyan abbar hoóir. Zin tará modot sodot gorer, Rohingya saman Rohingyare diyore. In ekkán beci dhoóñr policy loi, dhoóñr ekkán siyasot loi ham in gorer de. Musibotor októr maze military ók, Mog bagi ók, Rohingyare musibotor októr maze modot sodot gorá ma goríyore, hé, Rohingya ita asé, Rohingyar hókolla buli tará juddo jihad goríyore, itarar hókolla buli loribo, hé, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyé, tará juddo jihad goribo, tará añárar loi maramari goribo, tará ettefak de unity óibo, yián tará óile de asé añárar loi buli háin nibo, rasta yiánottú nozoriyare, Rohingyar nozoriyare hothai, yiánottú nozoriyare hothai, tará ziyán gorer Rohingyar hélaf, iínor uzu tuwajju dibolla ham iín gorer de ítara. E military yó, e zalem terrorist Mog ókkol. Hotá buijjó né? Iínor maze dil no felaiyó. Rizki doiya Allah, hayat doiya Allah. Tinnán zinis Allah subhanahu wa taala honikkar ikhtiyar no gore. Honikkar andar no rake. Allah, Allah nobir uddá no de. Tinnán zinis ki hoi fare né? Rizik, hayat, mout. Rizik, hayat, mout. Iín Allar átor maze, sirif Allar átor maze. Iín Allah di fare de. Honikke di no fare. Buijjó né? Añára ítara zodi dóilla goribo goruk goi. Ítara búl óiye. Ítara de asé, ei najaiz de asé, ítara horkot ókkol iínor maze añára dil no felaiyó, dil no felaiyó. Añára iínor maze de asé, bála yó no hoiyum, bura yó no hoiyum. Lekin añárattú, hás gorí Rohingya ókkolottú, ziyán gorá forer wokto ibá maze bazi ókkol mori óileyo, yián añárattú gorí za foribo, nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribo, gulamittú azad óiyore, añárattú azadi zindigi goríbolla kucíc gorá foribo. Tuñí añí azadi lon no faileyo, Rohingyar aiyér de nosol nosol azadir zindigi gorí faribá na, Arkanor zominor maze añárattú kucíc gorí za foribo. Yián óilde main hotá mor bái. Ze zendilla hoibo houk, ze zendilla goribo goruk. Nizottún bálagan, sóigan buzíyore, torika yián uore ai, Allah taalar nobi hoiyé torikar uore ai, nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribo, yián óilde añára musolman hísabe añárar lagi wajib. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Cúkuriya, báiyain ókkol, murubbi ókkol, onora beggúne to fúni faijjó. Toi, yián to añárar murubbi, añárar Abu Majer sábe beci cúndor goríyoré kiliyar gorí diyé. Añár hísabot aññí fura kamel cúru óite akér foijjonto aññí fúinni, aññí yó fúinni, onorá yó to fúni faijjó. Tóile mon di fúnile beggún suisot mazé aní fare. Aziya añárár maa bóinain, gór sára, tor sára. Kiyá? Añára naettefakir dara. Allaye añárár bútor ettefak hoó de yían ki ziníc añára nosinir de yíanolla bóli, aziya añáráttun e Mogór beiman ókkolór lati muthki háiyoré añáráttu mori zagói foredde. Añára aijjó foijjonto yían nobuzídde. Aijjó foijjonto nobuzídde añáráre, añáráre buzíbolla maadda yían Allar mazé di no raké dé. Ó maa bóinain ókkol, ó baf báiyain ókkol, onorá ehón óile buzíbolla kucíc goró. Añára de ói giyé goi dorbodor, tor sára, gór sára. Aziya ekkánot óiye, hailla arekkánot ór fara, arekkánot ór fara, arekkánot ór, endilla endilla mazé, fura farar mazé, beggúnor mazé, Arkanor mazé, beggúnor mazé tará át bazai féler. Kiyólla? Ín Bormar hókumotor pelain. Beggún Bormar hókumotor pelain. Anóile honódino endilla ói no fare. E Mog bagi dairek musolmanor fara hoódde yíanor mazé golon. Militariye dairek yían maron. Hawai, meçittún, sarimikkattún, militariye yían zaiyóre maron goi. Moron Rohingya. Mog bagi de honó no morer. Kiyá Rohingyar farat? So, ehón Sidda farar mazé telifon goijjí, Mongdu townot. Farar mazé manúic hodin nái. Ehóno larái soler. Ehóno maramari soler. Toi iín hondilla gorí ódde. Mog bagigín musolman, musolman ziyót asé, yíot zadde. Yíot mazé zar, uitará yíot mazé marer. Mog fara nái eçé, házar házar Mog fara. Añárar Mondu Busi de moto de. E Mog farar mazé ítara zai no farer, Moge kaba loi no farer. Musolmanore kiyólla kaba diya forer? Musolmanor añçí dóro, gat óile no duppa bóle, zeén niki cílor háindar nan. Hotá buzí faijjó né bái, eén? E yíanolla bóli musolmanor farar mazé zai kaba logói. Militariye uottú aiyó marer, dhákottú aiyó marer, sairó dhákottú marer. Morer añár koum. Ó bazi ókkol, onorá ehón óile, ehón óile onorá buzó. Ar kessú nái de hoibálla. Dairek fúrai giyói de. Dilottú fúrai giyói de, ar kessú hoibálla rasta tuwai no faidde bazi ókkol. Onorá eén thaimor mazé aziya guzori guzori sóra far ódde hondilla fanir út, ín añárar decór gín añára zani, gura gura sóra ínor gín. Yiántu ekkán dekílam de 4 mailor sóra farádde, duniyair uore hodin hoctho gorí, ar hodin duk gorí añárar maa bóinain. Kiyé sóol farar, kiyé goru fargarar, kiyé manúic fargarar, e dóronor gorí ore hodin farádde. Ó Allah, ín boddac aiyé né? Boddac no aiyé. Te eçé uggúa musolman nái, ó, dur uggúa, sorry, uggúa Mog nái. Beggún farádde Mog. Sorry. No aiyé de bazi ókkol, onoráttu maf sai. Beggún musolman. Farádde beggún musolman. Toi Mog fara nái eçé? Háinda farar yíoto asé Mog fara. Mondu townot asé, 4 mailot asé Mog fara. Eçé kaba loi no farer. 4 mailor ma hottóran fara asé de. 4 mailor gán hoidde, 4 mailor gán, Mondur 4 mailor gán, hottór musolman fara asé de. Ekkiní sára ekká musolman fara. Yíanor mazé aiyóre Mog bagittún zaga luwa goi forer. Toi ei hísabe añára kolma foijjí de tolla, añára musolman de tolla, añárar uore zulum yián gorédde noó niki tará miliyóre. Toi yíanolla bóli hoóidde mor bazi ókkol, ó mor maa ókkol, onorá ehón óile buzíbolla kucíc goró, ehóno zudi añára zudi nobuzí de óile, añárár honókkan rahi nái. Acá gorí de onorá eddúrot buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.